Jotono khulungka namaskar sat shri akal jotono ani channel o lamsogo. I would like to welcome all of you in my channel. Takuktai bukhuk song ang kuno politician ya eba particular politics no bo support khaya phia wachini borok dofa nai ni hamkai nai nai khoroksa common sase thangnai salkisa sekang March 2023 ni 22 eba 23 tarik go social media rogo kaisa patimung nuguisi ang o bidu khayo o bidu khai kicha politics tai dofani kok rok bai gedaljak haini bagui o patimung no ruk sawi thaija thaini kok sana phaikang koke haisi social media o simna area ni murabari ni Omid Deborma mongoi taku khoroksa jini present bubagra Maharaja Pradut Kishore Mani kono kok hamia samani viral ongkha o kok hamia rok boi jajagya ongkha tai Omid no nakar sandi rok bahni saka phiaba baksa themrang rok bini nok Omid Deborma ni nukhung rok swaikha tanchika sukrup sagrab rok khaikya bini o nok swaijak mano nugui meba tanchi jamar nugui patal kunya jamatia 23 tarik March 2023 o boroni parawat hangreikha o jorao patal kunya tamu saka abono ruk sawi chung kicha koklam salayano hake takhurok bukhurok o bidu chengna sekang angno no koyo ani o channel no like and subscribe khaidi taini bai songbai share khaidi ni angno no koyo hake faidi o jorao press ni busango patal kunya tamu saka chung obon kisa khainai layano obon yaglo chung obon choi chung thaija thani koklam salai layano Dipramotha o Triprahawa tongkha. Dipramotha o Triprahawa tongkha. Diprathani kapal birman nangya. Paya nangnai. Dipramotha Triprahawa tongkha. Diprathani kapal birman paya. Dipramotha chairman boni kalikotarangno tuiduna rengya gundagiri punanggu. Nok soksari rabat soksari sokdi budi phangmani bagina ini amati hai tinjang kapal. Amni bagina Dipramothani samtas no mukabela ni khanya ni bagina jengtung. Dipramothani samtas jotodin songai mukabela bentung songai. Dipramothani samtas so jengdaiktina sokomal nai sakit dibatarungi kapal ni birman sekak nai mokon ni mukbijin kunai. Abati sini semai. Tenggo tengah dibahani dibatarungo dokana sakai ge. Dibahani bemungtei. Dibahani tangka kadai dasni dikhaya. Dibahani no joy birman kapal mani. Dibahani mulai romani to mulai romani. Depan sini Dipramotha additional sarkar kosan khaika tenggo tak suba lagi asal sini dibahani kapal birman engkha. Kai chung khnaiman ka padal kuna tamu saka tabu obon reply phari chung layano padal kuna samani no padal kuna saka je Dipramotha tongsak Diprawo birman kagya kai ke tabu question ke haisi Dipramotha politics wa phaya sekang khai Diprasaron birman kag jagda Diprasaron birman bai khai hakchal jagda tai jodi se Diprasaron birman kag jagi gai asuk sal borong nang patal konya bini TPF rokno tui dului je boot boycott eba Bangladeshi go back marok le biang thangbai Delhi o talangui Diprasa tongko songrokno bosta thuklubui himri mani obaki birman yada natini bo Delhi o talangui Diprasa no bosta kisi kandima baino Diprasa birman kali thangka haida oba pelai kotor sumung borong nang patal kuina jamati aboni reply khai belai chakok nai tai bit tini bo press ni busango abob saka je Dipramothani supremo mane Maharaja Pradut Kishore je bo bini samung tangnai rokno tuidul narung ya hanai hanjar bahai hai question sungtai borong nang patal kuina jamatia nungasuk tuidul na kurung hangkai tini ni TPF biang kemai thangka nini o Bangladeshi go back NRC aborok ni agenda biang kemai thangka o ni answer nang ready chung tong kosong tong mai rok patal kunya sungna muchungo sini Tripura haste o borok do phawa birman kri ngai chung tin tamui edisi nang tamui chung oroi poroi mui tong hanang obaki birman yada obaki Dipramotha phaimani yaglo dago birman nang asuk sai 70 bosor romui Diprasoni birman ungui tongmani afro bode Dipramotha khai aboni answer PK jamatere na nemthung taibo press me to abo saka
प्रेसनि बुसखांगो जे तिप्रामथनि सुप्रिमो माने महाराजा जे बिनि तुई दुलनाय रकनो एबा बिनि काटे कर्ता रकनो गुन्दागिरि फुरुंगो हनै नक राबार सकसारि हनै अब बरनि खना बाहायके साइमानै बबाके कक्सा प्रेसनि बुसखांगो अब बेलाय जाया हाइन बगै जों तंको सं तंनाय रक सानानो मुचुंगो तिनि नक सकसा जागमानि एबा राबार बागान सकसा जागमानि अब शुधु BJP ni simia CPM doni bo sokka tamo motha tamo congress tamo BJP bebak dino kaisa soksa laikya obo ke baba politics ni mui soksaka ke baba sak ni dusmani no ruksawi soksa laikya baksa jaga obo no politics so langkha obo thik no obo chayak layo obo hai samung hamani phiaba nungtini press ni buskango obo hai kai samani kaisa politics no duri samani obo belai chaya obo hai rok jung selengo tong kosong tongnai rok no selengo obo hai kok samani tai শুধু তিব্রামথনি সন্ত্রাস no simi sokomar janiya beba politics no ni jaga bono সন্ত্রাস no sokomar no nangnai jung bebak saimano 2023 ni chongmari bo ni sikang eba chongmari yagulo tamongkha chongmari ni sikang obo BJP gundarok bebak jaga no toklai buglai kebon jago bom khitaro kebono bulayo obo hai rok jung nukha eba chongmari yagulo bo kurung jaga bo obo hai kai bike bahini keboni nago bom khitarka keboni nok soksaka obo hai jung nukha so obo শুধু তিব্রামথাও simia kebangma politics thungkurungni bodolo obo hai সন্ত্রাসবাদী গুন্দাগিরি tongo oboni bagui siwan sukdi oboni baike sokomornai oboni baike muthaknai oboni kokse sari tai nungsawo tiprasano thokogoi eba thanchani mongoi politics thungoi tiprasano biman phunangoi hnoi tino haina hai no question sungna muchungo nung je tiprasarok no muthangnai tiprasarok birman no kagrinai hinui je nung NRC eba nini boot boycott nui je nung rang collect khaimani tongkosong borok ni yako o rang rok biang thang eba nung jefro o movement khai tongo nini orle boron rang phai nung asuk movement kotor khaiman tong nung ki tiprasa tongkosong ni thai nung thokamani klaya abo nung tongkosong ni yak ni rang nawi nung borok no biman klaimani khilemani klai ung ya abo obo jung tongkosong tongnai rok ni orne answer nana manna muchungo nung je tini obo hai kai blame khaimani je thanchani mongoi tiprasa eba tiprasa rok biman phunango nei jung jotono saimano nini past nini samung so nung obo kai blame khaioi eba uskani rimani obo jung tongkosong tongnai rok ni bukhawo tongthokia jini tai তিপ্রামথা ADC হাপাং ফাইনা সিকাংবো তো CPM তো প্রায় দিনি 20-25 বছর হাপাং খাজাক আপরুকে কি তিপ্রাসান বিমান করি ADC হাপাঙ্গ আপরুকে তামগই নুং ও CPM তমন জরখাই নুং তিনি তিপ্রাসান বিমান কাগনা হাই নুং ও বুট বয়কট বাংলাদেশি গুবেক এবে NRC নাঙ্গো হনি চিরিখক হজারো হাকি তিপ্রাসারনি বিমান নাংজাগি হাইদা নুং তিনি ওকে ব্লেম খাইও যে তিপ্রামথা ADC হাপাঙ্গ ফাইমান ইয়াগুলো তিপ্রাসারনি বিমান নাঙ্গো এবা চেঙ্গো হনি obo nini kuno nung je samani kok obo belai baseless eba nung kaisa uskani si hinja goni ni kok rok no nung tiprasa nung si ulta tiprasa rok no birman phunangmani klayo obo uskani rimani klayo nini kok rok no khanawi tiprasa tongko songrok kaisa nasle lanyani eba walai bulai si bukhao phainai ke baba bukhao khakchangmi phaiglak nini kok rok no khanawi hankai takhoro bukrok tinin jorati abos nung situng tai angno no koyo PK jongmatia nije kok samano tui noro comments khaidi bini obo hai tomong no chung baike change khaiman eba sin borok to kono chung baike kathang eba birman kagri manno obo noro comment khaidi noro ke bansukmung eba planning tamo tai kha khayo part 2 daktin phokpayan hne तब तक आप लोग वेट कीजिए और मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए हम बाय थैंक यू